Korekto. Pero tambe e Fundashon Kidney 297 ta informá nos ku den kada dies persona mundialmente tin e malesa króniko di riñon. Ta parse ku e sifranan ta kresiendo anualmente. Riba e di dos djuebes di luna, manera nos a informá, e di dos djuebes di mart, ta para un ratu ketu pa enfoká riba importansia di konsientisá komunidat riba prevenshon di e malesa króniko di riñon i tur e konsekuensianan ku e tin si no kuida manera mester ta. Malesa króniko di riñon ta ora ku e funshon di riñon ta bai atras. Ku otro palabra, poko poko e ta stòp di filtra e sanger den e kurpa. Ta importante pa prevení promé ku yega n'e punto aki. Si bo hiba un estilo di bida saludabel, di mes e lo por prevení hopi malesa. Den pa ku malesa króniko di riñon, momento bo tin e, bo no por kur'é. Pero bo por prevení si ku e ta bira mas severo. Anto esei lo por hasi por medio di, manera mi a menshoná kaba, biba un estilo di bida saludabel, hasi ehersisio, kome saludabel, usa ménos salo, hasi bo bo saminashonnan regular serka dòkter di kas. Anto asina tin diferente otro kos ku bo por hasi pa prevení ku e ta yega asina leu. Tin diferente faktor di riesgo. Sí, tin diferente faktornan di riesgo. Esunnan ku ta mas komun ta diabetis i hipertenshon, dus preshon haltu den sanger. Eseinan ta dos faktornan ku mundialmente ta kondusí mas lihé na malesa króniko di rion. Pero tambe si bo ta un persona ku tin sobrepeso, si den bo famia ta kaba tin hendenan ku ta pone ku òf ya, den bo famia kaba tin malesa króniko di rion, Esakinan tambe ta faktornan di riesgo ku lo por kondusí na malesa króniko di rion. Manera por a skucha, un di e faktornan di riesgo ta sobrepeso. P'esei ta promové movishon por lo ménos 30 minüt pa dia, mas frekuente ku ta posibel. Transplante na Aruba ainda no ta posibel, p'esei prevenshon ta asina importante. A sinti nesesidat pa mas informashon i a funda dia promé di novèmber 2013 e Fundashon Kidneys 297. Pues nos ta un fundashon basta hóben i dinámiko. El a wòrdu fundá pa motibu di un eksperensia personal ku ami ta tin ku un famia di mi ku a ku tabata un pashènt di diálisis ku despues a haña un transplante. Anto den e proseso ei mi mes a sinti falta di òf ta tin un nesesidat pa mi haña mas informashon tokante e kondishon aki. Anto asina stap pa stap nos a lanta, nos a funda Stichting Kidneys 297.